Natuleba ku Peniko Ishina. Ine Stanley Kalumba. Stanley Kalumba. Eh. Eh, na nabatampa. Cisuma. Ukutila pati lya kantu munkalamu balikene omukashi bamutanda banga n'abaana lyena kalulu nawe akwete okusapula sana takwete ensalu alifye obwamba nomba aeba omukashi ati mukashi wandi ine kwena panshi kwishalinga tukakwata ekyuma ebele awe nakalya ati okisoma lyena kalulu alimine kuyalenda mumpanga asanga nkalamu amwana bamunkalamu nabekala pala pene ninshi wishi naya kumbi kukutema ifitemene lyena abe bati imwe mwe bache bali pano ati mukwai ati wisonga aise okufuma okwere mwise mumwebe ati bakuku ba banokolume bayamafe bachilatila umwipo wandi nga aise okufuma uko kuntwele nkasange mailo nasala ekirundu nga sasalile ekirundu ninshi ninkulungu eyali omwaka umo okuyaye era lintu mukalamu abwerere oko abana batila tata ati mukwaya ati pachisa omuntu umo pano aleti umwipo wandi akansalile ekirundu ninsapula sana nga tasalile ekirundu awe ninkulungu eyali omwaka umo kashiwe bwine mwipo wandi nani ine muno mukyalo nali chimfye nama shonse ne munkalamu nalikosa ndekate enama nokushilya nokumona kuti atama wakutyaka enganchisha amaka muno mukyalo kisuma asuula uluchelo lumbi ayakoma ekimuti atampa okusala enkwa ka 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 asala yapo ashabika na pakisiki aya nakukutema nomba kulakwine kabili kalulu aisa oluchelo ebele mwe bana imwe bushe uyu muntu tasala kirundu na lelo tiyo mukwai balisala kisuma mwise mumwebe okutila nokulume nomba atotela sana ekirundu asenda nenyilo munkalamu aishile kufuma ku milimo asanga ekirundu tapali aipusha abana ti nabasenda ati mwise mwebe fyo mwipo wandi nebwe ekirundu ninsenda uyo mwine mwipo wandi ushe wamusango shani nomba munkalamu alichitile okubira embira mukyalo fye kyonse ati nama shonse sikakolongane nkesemo napo uyo, uyo yama uwantumire okusala ekirundu yena akalulu mukuchenjera kwakako kamfwifye kutilawo pachibelushi nga fino lelo ati tukaye kukulongana tukaye umfwe fyo uyo muntu watumine bamunkalamu okusala ekirundu yena balimine obwina namafe bonse inkonshi mpombo na no nentenege nensofu nembowo fyonse ifyo fyala yakula kwene kwa munkalamu tinombere baleya munshila kwena kalulu ayibushe kutila kwene iki batwitile nikila naye akita kulya kuntu iki kirundu iki kya milandu yena apalamika kisongo ati mune kisongo ati mukwaya ati palama apa ati boyi nakupela kwe kirundu iki uye nawe ufala pantu okuni kumusumba tekuti uyo obwamba iyo nga wayo obwamba baleya kutamfya pantu ni kumusumba fwala kwe kirundu awo mukwaye kisongo uli ati nomukuti mukwaye natotela mukwaye afwala nokufwala ekirundu awo nokuyabala bafika bayikala awo munkalamu apela namukati ati kwena mukwaye ekyo mitile mwebwena namafe bonse ndefwayo okwishiba uyo yama uwantumine okusala ekirundu pantu ine muno mukyalo nshakwatamu enama iyankisha amaka nalikwata amaka kumeno namaka kumala konse fe nalikwata nomba oyo yama uwantumine okusala ekirundu ndefa pano pene imumone awo batino kuti kisuma mwansabamba twakashaka nabesa kalungu we wankuni n'amenshi awo mukwayi bakolongana pala pene awo kakalulu kasamula ati kebele mukwayi bayama ine kwena ndemona okutira tatuiposa nshita iyo ufwele ekirundu kintu kanabesa mwasalire ni uyu basonta kisongo kuli kalulu awo mukwayi kisongo ati atolokele mukati atampye okulanga bati iwe talala umushafwane fye mukanwa iwe awo mukwayi pala pene mukalama bere komeni uyu muntu bushakanshe ewalenje bokutira uli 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 mwipwandi nene mwipwawo be iwe kisongo uli muntu mo watumpa sana kanshi apa nomba walamu n'obukakashi bwange mukomeni awo mukwayi bayima abalire enfumu bamukata mukata kisongo atalanda ati yo mukwayi kirundu iki uyu wampere nikalulu talala iwe omushafwane fye mukanwa awo mukwayi pala pene kisongo bagita shani bamukampa kisongo afwa n'okufa kanshi efyo kisongo afwire kubuchenjeshi bwakwa kalulu wena kalulu apusuka nomba ekisongo bamwipaya mm. eh, bamwipaya kisongo efyo kyali ilyo baipaya ekisongo pantu takwete kulanda sana kalulu muchenjela kwakako kapera omubiye ekirundu eyo bayayipairamo kena kasyala efyo. Mm.